अहान मुक्तदा मिरेलगी नुंगसेलना मयाम कोकनोना तरामना ओक्सरी मयागी मफमदा कुदोल तमजनाबगिदमक ngasi sanarembi सीजन 2 tareng leibigi अनिसुब सरुप पुदुना लाक्सरी वारी असि करी ओरकपा करी थोरकपा हाइबदो हौजिक वारी असि तामिनरका मयाम पुन्ना खंगमिनरसी हौजिक तामिनरसी tareng leibigi अनिसुब सरुप sanarembi adu noglai kusumgi maithong adu ubada ikai nungsi yanari haiba chauthoigi wahai aduda mahaksu khangli chautthoi di kusumbu ahanba ubamaktada nungsi inot phaukrabani kusum mihul ado khap khap chongi hojikta thongna pharamba ado loinamak mangkhri lemlei nga na wa ngangi tawbada laiji isingna panbagumna palli thamoigi mihul aduna lemlei nga gi masai kumna lengneng chatpa ado mangai khri matamsu asum thengsilai likon chanaba adu loikhri morambasu masiga makhoi mayam ado mayumda halai arabasu mamanabasing aduga tungda asum inarai sanarembi adu tung hanna yengbada khodi adu thirabani lasing mapol gumna koipai pairamba ngasidi khangaudri lasing gi sarai phingau kairak ado thamoi gi sinai sangda kairak thakhri leptana lakpana sanarembi hoigi thongal mapa ado hojikti yaurakli arabasu sanarembi hoigi thongal mapa aduda thanghaurabani mahaksu harauri sanarembi masin makwa adusu kondong sei ado lonsil lamlaka imungda changlai mamana thong ado morana ngasilam labani mamaga mapagadi ngasaina tungkhrabani masin makwa ani ado mapi marol ado hongdoklaga sakhumda tara chaksaba sanglai samukta koptuna thamliba chak pukham ani ado thangdarakli ising khuzai ani kalli aduga masin makwa ani ado tara sak chaminari numidang aduda sanarembi di tara sak adudi lamlabani adubu sakluk mapa aduda ungduna lei madu ubada morambana ise kaidoragi insang hautrabo sanarembi na hawida asumna sara ado chaminari sanarembi na maupabu yengduna asumna herei isegi ibungo moramba isedi lokhap namchintuna thambasi nungaiti numidang thenglabasu thengna phengdok lamlagi nang tumjaruro morambana isi ithanda nungai gadra maningdabu matamsu thengli isi bu kiroidra ai sambiura isi sanarembi na ko lukhakpu yamni yamana teda ahingda kolik namchinduna thamba ase phatiye kanabu ki doino isagi yum inkol sidabu thangwei ngana thangge doisibo chocho nangi ka aduda tumjaruro nangsu waramlani moramba ado tumdi tumninglabani amuksu masina numidang aduda mathanta maning aduda chatkigani khanba aduda adubu masina kanabu kiruni haiduna adumak penthokli karisu tawrida yum inkol isagi yum phamsidabu kanana kinigi asi haiduna makha ta khidri magi pibaka aduda tumba sangtuna tumthakri sanarembi makhut aduda thaumai ama pai amamba aduda maning thonglomda ko lukhak ado phengba thorai sanarembi nungaiba wakhalna mangtha ngasai likon sanabaki thauruksing ado ningsing na kon ado fengli matam aduda maningi wapal sing ado leng maton sing ado lamtagi nungsit aduna yaibada unawana kaya amasu kelai sanarembi di kon fengni kaukri matamdi fanyamna thenglabani maki mitmang aduda arabagi nungsi saktam ado leptuna lairi sanarembi mahakna tawriba ado khoijang ludi adumna mahakna ungduna lairingaida wapal marum aduda angang masa ama hikna kapagi makhol ama tarai makhol adu tarubada sanarembi masa ado wakhal khangta tarai ngasai makhaidi mahak pakhang magi wakhalda tawduna leirambani wakhalga pungsai saikri mikup aduda ngasai makhaidi masa ado kiramdabani adubu hausikti agiba phawba horakli ngasai makhaidi karimata tawramdabani
हौजिक्ति मागी नापदा मी वारी सानबा मुरुम मुरुम सोनबा खोंजेल कया अमा ताबा होरई अनि तिना अहुम तिना येना खायिंगुन अदुदा लाइफत्तबसिंग अदो अहिंग नुंगाई मतम ओइरक्लबा अदुदा मथि फोंगबा होरक्ली सनरेंबीसु कोन अदो प्रप प्रप थुना फेंगनबा होतनै अकोइबा अदुदा अमुक अमुकसु कोयेंग येंगी अदुबु अमुकसु खल्ली ngasi di lamta thang ji sunatti lamta thang je loi khrabasu asumna tamna ba hongna brani ai kon ase amukta khara thuna phengba loi sil hauda ba yadi mapuk ning aduda khalli shanarembi wapal marum aduda hek yengthuk loba matang ni kon adu phengna wapal adom tagi angang suman ba ahal suman ba ama san saraga thoglak ba ado namhau tawtuna mamit ani aduna irang langi mira sara haifam ama hek khangdi shanarembi wapal marum adomda munni yengduna lay hawdong oiraboi maningi san tuna namhau thoglap lamlaga chap lepi aduga amuk makhong ado tapna maning hallaga wapal marak aduda mangkhri shanarembi gi masa ado haifam tafum amata khangdaba horai masa ado thakat bahurakli yena kha aduda murum sonbagi makhol adusu asum manak nak natarai shanarembi akoiba aduda kiruk yengtuna kolik ado phengba losinkhri aduga maninglom aduda changlai thongi pona ado chechetna lonsilli konsing ado kolik aduda mafam chana thamli hapchilli makut aduda thaumai adu pai ningolgi ka adomda thuna yangna changlai kangkhal adu thathari aduga maitha adu shupchilli mamit adu uisingi hek tawbaga yena kha adomda faklang aduda khoro khotpagumna karigumba ama tawrei kaujing harongna tin kangi makholsing adu kankhalai paklang aduda khotlamba adu amuk chap lepkhri shanarembi mamit ani adu amuk uisinge tawrei khara laptakna makhoigi thongal aduaida hui mayam ama kappa horai hui sing asina asumna athengba ahing asida kappa asi athengba ahing da saktaba lai sing ado ubadagi ni haibasu maksu khanglibani mayamna hainaba ado shanarembi pungkhan de khanjin ba horai haukiba chai khara gi mamangda tawdri adugi hangtakta lighting kaya ama okna khiba ado ngasigi ahing ki thawdok asina itat-tatana ningsing halli shanarembi ado wakhal mayam adu ningsing luraga akiba kaya amasu phaurai yena kha aduda murum sonba makhol adu taba amuk haurai shanarembi maki haunabi koktagi ton fauba bombi aduna supchinba ado amuk supchilli nakong ani adu chetna mensilli makhol adu tadanaba haituna shanarembi ado kina adumak tumthakri mathangi numitni nongali pakpi di arum laihau tawtuna masa ado inung nungaitraduna phamungdagi hendoktri wangam basu moirang kaithel aduda cheng thaba sathi handakti chengnau oine laloli tha khara asida hiyangai thadagi lamta sajibu phawbadi phau anawba ado lokpagi moram basu mamana baga thabak chathokhibani shanarembi adu nongmang khamana sing ado phutli sakhum aduda mama aduda tingkot masa amada piri kha khraba nongmang khamahi ado pithai mama adu arum laihau ado khara hannaba haituna shanarembi na hairai ima nongmang khamahi se khara thaklabadi horen laihau do khara hanbasu mayayi chillai mahau khangdiba ado masi thaklabadi loina hankiba yayi ima pakpi na amung hairai khangreda karomdagi no nanghore matagum tawrliba laihauno thabak su sil akansida aibu trong lawbida chattuna nane leibak lei hoidagi kabok lawgadaba adusu leibani aina asumna aduna leibasi thabak makhaidi loina horido shanarembi amuk hairai ima madugidi thoina khanjilluno ima amukta naba ado hana phako madubu pharabadi imana tawgadaba sing ado loinamak tawba yari pakpina amuk hairai
खंद्रेदा इमा की बेमा हंदक मरक्सी इमा दी हक्सांगसी कया ngамती mang hasu kaya nungaiti napana asum aikhoi gi chanaba pukchak tanbasi imadi yengba ngamdreda isa singsu pakhang leisabi phajilakli masida aina napagi mating khajik phau pangdrabadi napagi matausi yengba ngamdre ni hi nongju thalak tringai sida sangoi amanba asi semjinba ngamlabadi khanbani aina asum na duna leirabadi afaba oiraroi thabak sing asi loina thinthaba tari Shanarembi mama macha adu asumna wari kaya ama shanari wangam basu hanagi matau kumna mapalamda tongjai marilda lalon basat pa adusu haujik titok labani sing amati matam ki kanaba posai sing ado tiktuna moirang kaithelda lalon basing aduda thadok le hausikti matam gi oina posai sing ado adumak lalol itik tauri numit adusu asumna adumak haukri numidang wairam ado adumak tapna usilai moram basu mayumda hanjilakli adugo wangam basu wangam bana maki nupi pakpi na narga leiba ado nungai jaramdi masa khara nungai rabadi haituna samput put naba khongdrum ado thaurang tauzai masa khakta da inthok lamdi adubu amaromda wangam bagi pukningda singnaba samani yomliba ado handak makhoyunggi makha pangbada Sariba khoira asina maram oiraga mahaki nupi pakpina naduna lairiba asi wakhal mayam ama khalli khoi asidabu paikhina ba haituna lighting khoiram thoklabadi phagadabani khalammi ashomdana kamdauri numit asigi numidang wairamni man khaba igi yumjau oina tawi maikhuna amuk toiba igi yumjau adugi manung aduda Thaumai adusu musi morok mai thabagumna iha hari yumjau adugi manungda arubi warubi maiba mangi makhoi ahum ado phak asangba aduda phammi yetlomda thaba phak adudana maiba mangi mathanta oiromda thaba phak aduda arubiga warubiga phaminari ahum adu maiga onchinnai warubina hairi haremi Kaino, morok oina, tikida hapaga thana bro, haima, arubi, ay sidore. Arubi na hari nang sidibako, wayam na sabing ngangi, amukta tumina layo. Maiba mangi na hari adu arubi, warubi ay koy nina, nahaki manakta lakpasi, ay koy giningba asi, soyduna tungni ko. Arubi na amuk hari tungniya tada, kaydo bugi tungloy doino. Ado hanakumna maromdi thamnaroisiko ashaunakhiba hunakhiba ngangnakhiba kaya ado mangina amuk hairei hoi haukiba oirabasu aikhoi ahum haujikti jongsin nadaba yadabani aikhoi ahum gi yeknabasi ama khaktani warubina amuk hairei shanarembi ma khaktani aikhoina kangkhong chairiba mahaki mathakta laman khumba asini aigi lengdraba wasakti Arubina amuk hairei Shanarembi nangna maram oiraga aigi khoyum laimin athauba ado mangkhibani khoyum magi seibi chaithing ado phangduna aigi ifamdagi amaibi haiba mingthol ado nangna matkhibani Shanarembi warubina hairei nangna maram oiraga aigi mit nama ase tangkhibani Shanarembi kumabam chanu nahak thakta aina utki mapai oina tum hairibasini mapok khudingda hawat pangamdanaba maiba mangina amuk hairei aibu khoyom magi seibi chaithing ado phangan khibi amaibi tampak nangbu aina hatkani aduga Shanarembi nangbu su aina hatkani sahi kayadagi lisang sitna yeknaduna lakhiba nangna anawa mairi amamuk chukhat khibani ipa hangtaktagi shamtharakpa wari ase ngasi phauba loiba naiti ai sarakpada maiti ba haibado khak yaudri yauksu yauroi Makhoi ahumna adumna Shanaremigi mathakta laman khumningbagi mai adu chaktuna ona thoina khangba ado ngamdruduna misai nari yumjau adugi maning thonglomdagi makutta khambi achauba ama pai maduda tiki microbe morok haplaga amaibi nungsa leiba poknadi pungau ngauna
मकोक्ता हाउफी अमा कोक्सित येटलगा मखोइने लैरिबा माइगै अदोमदा सामु खोंथांगुमना नमाउना महुक थांथुना चंगलाई अमाइबी नुंगसालैमा उबदा मखोइ अहुमक अदो मखोंग सोक्तुना खोइरम्मी अमाइबी नुंगसालैमना यारे यारे हौगतलो इसासिंग असिदी नखोइने ngangnaribasing ado imagi napa asida ngasaidigi taribaninehi nakhoi ahumche khambi maithakta lemlei nga na phiring phiring songtuna khangbadawna khangli arubina amuk hairei ima ai yamna pendi aigi itik yaisi aidi amukta hanjinba pami aduga amuk sanarembigi mathakta laman khumba ado mangina amuk hairei aishuni ima sanarembigi mathakta laman khumba ado waru bisu kappi mamit nama ado tangkhiba aduda sanarembigi mathakta makhoi ahum aduna amaibi nungsalai giri giri tai laman khumdaba yadi haituna makhoi ahumna haimanba aduda amaibi nungsalai kaidoksigi khalli sanarembigi mathakta ngai hakti amaibi nungsalai do wa amata ngangdi tuminna lei khai leiraga tare tara thoklaba matung masildagi khangai khangjen haidorai amaibi nungsalai mana pambai amadi leiri mayam adu irang langi pambai leiri haiba aduda makhoi ahum adu amaibi adugi wadu tabada haraubana loiri kari pambai no asi haituna makhut adu lonaduna hangai makhoi ahum di khangningbana langteknari nungsalai mana hairei tareng leibi arubi warubi mayo mangi adu ahum adu amuktada masil aduda ashumna soli ha tareng leibi nungsalai mana hairei mahaki madawna sijin naramba lai oirab tawdri amasu lai haibadaini tawdri ado huran batabani lai sing adubu aina amuk sananingba mawongda sanaba tabani haukiba wari gumna singu lai laktuna mahapu kanbi khiba ado amuk kalakhini haiba laiti mahaki yumban punchi asi kangkhong sahengi tareng leibi asina lei leituna mangonda fattaba thabak kaya ama tawhanba yari bani mangina amuk hairei adubu luri bani aisu mamangda tareng leibi asi tawkhrabani lang tatlaga matoi karimata hek kanaba fangdi amaibi nungsalai mana hairei nakhoina khangdaba amalai ngasi aina sijinnagadauriba tareng asi isam chamba tareng natti lai oiraba tareng ni tareng asida tareng leibi taurabadi soidana mai pakkani laimang kaya ama phauba kauduna sijinnaba yai adubu lai fattaba kauraga sijinnaba yadi asi hairaga amaibi nungsalai ma ado mahaki yungi kasin amada phi amanba amana kopsinduna leiba tareng ado puthorai makhoi ahumgi mamangda mafam chaba amada thammi tareng aduda kupliba phi amanba ado lauthokli musi thanba thaumai adugi mangal aduda makhoi ahumak ado haujikti uri lai oiraba tareng adu ubada makhoi ahumdi maya kari nungsalai mana hairei isam samba tareng natti masi tareng asigi mapaldagi nakhoina ninglibasing ado soidana thungani imana nakhoigi mateng ado soidana pangani tareng asida langsak sak pugumna mahagi thawai mi pumba ado langsak sak pugumna saktuna mahagi mangnaba kaya ama tawba yari bani arubina amu hairei ima nungsalai tareng leibi asina sanarembi bu langsak sak pugumna mathwai ase chau aigidi laikhai biu haibasida leiri chumbanda haptuna suba phawgumna maru mayang ase teknaba subiyu sakrida taklaba phawgumna mathwai masa ase imana laikhai biu aduga ima aigi laimisi amuk hanna hapiyu nungsalai man hairei ibema madu madi yaroi nangi khoyum laimit adudi moirang thangjing magi saibi saithengna maram oiraga amuk hanna ubadi phanglaroi adubu lambi amakhakti lai nahak lai fattaba latpa tabani lai fattaba ningba tabani madu oiragadi nangi laimit ado pangba soidana yagani
अफत्तब लाइसिंग अदुगी सक्थाप हुनबा ताबनी सानबा ताबनी नंगी पांडम अदो फंगनिंगलाबदी अरूबीना हायरई होय इमा आई इमाना हायबदो लोइनी यारगी वरूबीना अदो इमा थबक असिबु ngasiदगी हौबा यारद्रा नुंगसा लैमना हायरई थबक अमा हेक्ते तौनिंगी हायदुना तहा तहा तौबा याबा नत्ती सनरेमिगी पोकपा नुमित अदो खंगबा ताबनी मागी पोकपा नुमित अमदी मतम खंगलबा मतुंग मागी पोकपा नुमित अदुगी चानबा नुमित थबाल अमा येंगलगा तरेंग असिदा तरेंग लैबी असि तौदुना मागी थवाइमी असि सानागदबनी अदुगो वफम अमदी आई हायगी नखोई अहुम मागी पोकपा नुमित अदो खंगदोउ अदुगा आइसु तरेंग असि अमुक हन्ना लाइफत्तब खोइरमलगा मथौ पांगदोइनी थबकसिंग असि यामना लुई खंजिनगदब अमना मंगीना अमुक हायरई इमा तौग यावना तौरबदी माइ पाकपा अदुनी अइखोइना पामलिबसि इमाना हाइबा वफमसिंग असि नसा अइखोइन हिक्तोकचरोइ अरूबीना अमुक हायरई इमाना असि फनि हाइबदो नसासिंग अइखोइ तुंग इनजगी अमाइबी नुंगसा लैमना मखोइसिंगदा हायरई सेक्शन वफम खरा अमा लमता हाइबा था असिमदी तरेंग लैबी असि तौबा यारोइ थासी ngaइबा ताबनी सजिबु थाना पानखलकपा तत्नबा नुमित चानबा अमा महाकी मपोक नुमित अदुगी मतुंग अमा येंगलगा तौबा ताबनी मतम अदु फावबदी नखोइ वारबसु वाना खांगबा ताबनी फंबा चलबदी हिप्पा चली हाइबदो मतांग असिददी यारोइ सनिंगी हाइदुना होचिलगा हेक्ता चाबा यारोइ था सिजि फावबदी अइना तरेंग असिगी मतिक मयाय असि हेनगतनबा तौगी अइसु लाइफत्तबा मयाम अमा ताइबा ताइ इसा सिंगी लाइथुंग लाइना असि खरा फनबा इमाना मना मसिंगना सुगाइरगा हिदाक सेमलगी असुमना हाइरम्मी खरा फनबा अमाइबी नुंगसा लैमगी वफमसिंग अदु ताबदा हरावना लोइरी अरूबी बुना लुख्रबा वफम कया अमा सिन्नरी लमतागी थांगजा नुमित अनि सुबा थांगजा असिगी लाइफत्तबा सानादुना मागी लाइमित अदो अमुक हन्ना पंगहौनबा कई कईनो तौबा याबा असि हाइदुना फजना सुगाइना ताकपीरे अमाइबी नुंगसा लैमा थौरांग हैबिनी मखोइ अहुंगी मफमदा अनौबी इनोत अमा अमुक ओइररी अमुक हापलरी अमाइबी मागी वहाइसिंग अदुना मायबा मंगीसु अमुक हन्ना मागी मांगख्रबा लंसिंग अदो तानसिल्लगी अमुक हन्ना फत्रबा लाइरिक कया अमा पारगे लेपली हरावना अहुम अदो मथोइ कारी लमता हाइबा था असिदा वारबसु वाना खांगगे लेपली नुमित अदुगी नुमिदांगनी सनरेंबी अदो सरा थोंबा लोइरदुना मौपा मपा माक लोइनदुना चाक चामिनरी अदुबु पाकपीदी चानिंग थंगबा कया इफाव फावरमदी मसिल मरई अदो इखा खादुना लैरम्मी संफुत तमक चारी सनरेंबी मौपानी पागा हराव हरावना सामिनदुना न्युंगी कुपनोम अदो मयाम अदो सुबा लोइख्री तुमनबा मतम ओइदुना मागी मागी कादा तुम्बा संगनख्री सनरेंबी अदो ngasi waman bana masa ado pop tari tumning bana ko kamon ga taina khibaga mahak ti tum thakri tum thabaga matam kharagi matungda sanrembi ado mang ama mangi mamang aduda mahak ado mahaki maithong aduda isingda tariba mami aduda yengi mahak asuki matik yengbada akiba fanglaba saktam ama oikhri लाइथुंग सामगनी पान पक्तुना माकी फजख्रब सक्तम अदो लोइनमक मांगख्री सनरेमिगी मसा अदुसु लाइथुंग पक्ली सनरेमबी लोकता खोंबाल खोंनुंग अदुदा फुमदी मथक अदुदा हिकना कप्पी सनरेमबीना मीना उबदा आइसी तिनसिनफम ओइरी आई उबदा किगे मिया मसिना आइबु लाइथुंग सामगनी पान पक्पीनी आइगे सोकना समनरबदी सोइदना लौनरकनी अमुक लाइबक थीबी सनु निगोल अमा किगे मोइरांग लेबाक असिदा लैरमगद्रा हे इबुदो मोइरांग थांजिंग पालोय तंबा लाइनिंग थौ नसु लाइबक थीबिदी लोकताक इयाय असिदा चोंगथदुना थवाई असि थारगी कैदौरोनी लैना पक्पी अइना मरम ओइरगा इमा इपा इपागी मिंगचत असि थीगदोय सरुक
हे लोकताक लाइरेंबी इमा नचाबु लोक्सिनबिरो अदुमना सनरेंबी कप्तुना लैरिङैदा मतम अदुदा महाक सक्मानबी नुपी अमा महाकी मपा वांगंबगा महाकी मनाक तमना लाई नुपी अदो सनरेंबीगी कोक्तगी तोन फाउबा चप मानै सनरेंबीदे येंगलगा महाक सनरेंबीना हाइरई मतम अदुदा सनरेंबीना महाक सक्मानबी नुपी अदुदा अमदी महाकी मपा वांगंबदा अशुमना हाइरई आई कनानो आई सि कनानो आई सनरेंबीनी आई सक्मानबी कोक्तगी तोन फाउबा करीमता खेतनबी लैतबी नाहकना कना सक्यल मिंगसिल नंग सुमिनम लबोइरी आई सनरेंबी असी हाइरगा सनरेंबी अदो हिकना कप्पी वांगंबना हाइरई आइगी इसा सनरेंबी नंगबु आइगी इसा लाइथुंग पक्पी नता तौनु आइगी सनरेंबीदी तु नमांगदे लेप्लिबासिनी सनरेंबी ममंग अदुदा कोइराउ लाउई महाक सनरेंबीने हाइतुना सनरेंबी मंगफाउनरकली मसा अदु हुमांगना लुप्पी मिलु अनिमक अदो पीना पुंचो चोटली मंग ओइजराबसु सनरेंबी अदो ताइबंग दौना कपली पिरांग सिंथादुना ममाई अदुदा चानाना लाइतुंग पक्लब्रा हाइतुना नांदुना येंगी सनरेंबी मसिल अदुदा असुमना सोली मंगनिको हौजिकिदो ताइबंगदा खक ओइथोकबा यारोय आई सनरेंबीनी कनानासु ताइबंग असिदा लाक्तुना आइगी महुत मारिंग असी सिनबा खक यारोय सनरेंबी अदु वखल नुंगाइता अदुमक तुमनबा होटनरी लमता हाइबा था असिबु नोंगलै नुंसिसु यामना कनबा मतमनी नुमिदागी मतम अयाम्बा फाइरे लमता सजिबु हाइबा था अहुम असिदी नुमिदागी मतमदा अनंबना नुंसित सितकल्ली करीगुंबदा नोंगलै नुंसिसु हेक थोकल्ली युमथक अदुदा उना मयम अमसु केलगा तारई हौजिक्ति सनरेंबी अदो तपना तुम्थखरी सयोल अमगी मतुंगनी सनरेंबी ममा अदो अरुम लाइहौ तौबदगी मसा अदो खंगसोन सोजिनख्री फमुंग अदुदगी हेना अतोप मफम अमदा हेंदोपा ngamdri वांगंबसु थवाई वारम्मी सनमकी मयुम अदुदा खोई साबा असिना तौरीब्रा यामना चिंगनरम्मी ममांगद महाक ngangnरुबा अमाइबा अदो अदुमक ngaiduna leirabadi yaroi pakpigi fibam asina asumak phachilaktrabadi amaiba leibak saung haiba asum ngaiduna leiba yaroi madugi mahut atopa amaiba ama thiragi lepri tangdu leita na leiba yaraktri pakbigi oirakliba fibam adu ubada ningthau khongtana chattuna yamna haiba ama thiruri waraklaba matamda wangambagidi thambau nattana wa tana famleiti ningthau khongda chatlaga खोईगी लाई खोइरंबा हिबा माइबा सुबोन नेक्लोरी अयुक अंगनबा अदुदा कौरुरी अदुगा खोई अदो पाइखिनबा हाइतुना लाई खोइरमनबा थौरांग लोइरी खोई अदु पाइखिनबा हाइतुना खोई सारिबा मपा अदु आइदा फिमु मचेत मंगा फिंगांग मचेत अहुम अंगौबा मचेत अमा हाइरुक मापल लाई मखल तरेत सुना लांगली खोई अदुबो खोइरमद्रिङैदा अमाइबा सुबोलना वांगंबा अमदी थंबौबु येंगलगा असुमना हाइरई अमाइबा सुबोना इबुंगो नखोइगी इंगोल असिदा सारिबा खोई असिगी खोइमाइसी कुंदी लैरी अदुगा सही असिना मचेत मसुंग नाइरकपा सही लोइरकपा ओइबना खोई सारोन असिदा मरौ लैना खोई सारोन अमदी पीरी मरम असिना खोइबु तोइना असि थोंगदा थोंगथिनगनी वांगंबना हाइरई ओजा माइबा असी थोंगदुता तिंजिनबिरमुबा खोई असिसु अमुक्ता लापना चलहनबिखो मतिक साबा तरेत संजा अदो कच्चगी अमाइबा सुबोना सोइदना चटखिनबा आइगी अंगंबदो हेक्ता होटनरगी थंबौना हाइरई ओजा माइबा ताइबंग युम थोंगदा खोई सारिबा असिगी मरमसी कई ओइगनी खांगनिंगदुना हंगजबनी अमुक्तादि ताकपियो अमाइबा सुबोना हाइरई खोई सारोन कौबा इपा इपुना थंबिरंबा पुया लैरिक अमलै पुया लैरिक असिदा उमंग वामंग दसक्ता अदुना लैबा खोइना कैदौबगी ताइबंग युम असिदा चंगदुना
खोई महम सारिबनु हाइबा अदो मयेक सिंगना ताई समलपना हाइरबदा लाइनिंग थौसना महीना नोंखों कोइरु हलकपदा मनाव निपा पाखंबना कंगला फंबाल फमलंबा अदु उबदा असाव खंबी अदो मैहौना मफम खंगदना मांखी मपारी सना महीना मांखीबा अदो इमा लैमिरल सीदबी अमदी सलाइरेन सीदबा मखोई अनीदी मसाबु थीबा फंगनबा होटनबदा कयागी मतिक वाखीबा मलेमगी लोइबी सिंगसांग तंपाक लोक तुरेल कयादा सिनबा थुंगना सहीसा कया थीरकपदा मपारी सना महीबु थीबा खंगलत्रबा अदुदा सीदबा मपुरेना लंगोन कया अमा पुथोक्तुना लैथक लैखारोल सिनबा थुंगना थीरकलाबदा फंगबा कौबा लैखिद्री मपारी थीबा फंगलत्रबा अदुदा इमा लैमिरल सीदबी अवा मैचा कोकफानबा तुबी सांगना यहिप्पगुमना उरा उजाव उखोंगलेन अवा मैचाकना चाकली मसागी वाखलना अदुना अवा हैजंग लांगतुना यातादुना लैरिङैदा इमा लैमिरल सीदबी मागी थवाई मिरेल अदो खोई ओलगा उजाव उतोल अमगी मतोल लोमना काखी मधु उबदा सलाइरेन सीदबना खोई माबु कुमथरकनबा हाइजरम्मी खोई सिंग अदो अमुक लैमिरल सीदबी मागी थवाई मिरेलदा हंजिनखी खोई मापन अमसु इमा लैमिरल सीदबीगी नाकता कोई पाई पाइदुना लै इतोप थोपना खोई मापल अदुबु येंगलगा सलाइरेन सीदबना असुमना हेई से लाई ओइबी खोई सारोन मापन लेमना खक मांग फरोई नोंपोकलेन लाई हुइलेन नोंचुप चु खोइरेन खारों खा वांगलेन खोइपुंग माइकई मरिक लाइकोन खोई नमु खोई सारोन असी असंग खोई यांबी लांगोन खोई नखोइना सलाई नुंगदा लैरसनु असुमना सलाइरेन सीदबा इमा लैमिरल सीदबी अनीना असुमना ngangnariङै मपारी सनामही अदो थुंगलरी सनामहीसु साउ फरी पलेम मंथौ याथंग तुंग इन्ना युमथोंग खुदिंग निंथौ ओइरुरो इमौ इबेमा उमासना सिंजरोइबीना ओइगी फंबालदा लांगलुरो मरम असि लैबना ताइबंग युमदा खोई साबा असि अफाबा अमदी फत्तबा अनिगी मनुंगदा फल अमदी लैरे ताकपनी मरम असि लैबना युंगी लाइनिंग थौ इमा लैमिरल सीदबी अनीबु चेतना थौनी जौ युम अदुदा लैरिबा ताइबंग सिंग अदुगी अमुक्सु थवाई मी अदो मपाल थोकली मधुबु कोनसिनजौ ताकपनी माइबा सुबोना लीरिबा वरी सिंग अदो मखोई अनी तारम्मी वरी साना साना लाइगी पोलम सिंग अदो फजना सेम साबा लोइख्री हौजिक्ति खोइरा अदो खोइरमनबा हौरी माइबा सुबोना खुरु खुदक कुन खुबाक संजौ तरा सेटना लोनदुना ममिन अनी अदो चेजेटना उइसनख्री अदुगा मचिंदा लाइरोन कया अमा सोंदुना खोई अदु पाइखिनबा हाइतुना हाइजरम्मी माइबा सुबोनगी हेक नाकन अदुदा वांगंबसु खुरु खुदक कुंदुना लै नाकन अदुदा थंबौ अदु संबल मरुम अदुदा लै इखंग खंगौदना लाई अदु हेक खोइरंबा हौबगा खोई अमा पाइथोरई महुम अदुदगी अदुगा अकोइबा अदुदा ngarang ngangduna पाइदुना लैख्री खोई अदुगी मथंग यामख्रबा खोई मयाम अमा खोई महूम अदुदगी पाइथोरई अदुगा माइबा सुबोन तमना सिक्कदबगी पाइसिलाई माइबा सुबोनदी ममित अदु उसिलंबदगी खोई nangba मखोल अदु ताई हाइदुना ममित अदु पांगथोरकपगा मपा अदु चप चानाख्री वरी असिकी अनिसुब सरुप मतंगसिदा लोइसरे वरी असे पाथोक्सबा मतमदा सोइखिलांगिबे यावरबसु मयाम ngaakpigani असिकी इरोइनना वरी असिकी मखा कार्यक्रम थोरकपा हाइबदो मयाम पुन्ना ngaइमिनरसी।